Wel, dwi wedi cyrraedd y gornel harddwch ac yma mae Emma. Wel, sydw i ti, Emma? Iawn, diolch. Sydw i ti? Fi'n dda iawn, diolch. Ar fi'n gweld lot o bethau pink, brown, coch. Nawr, atgoffa ni beth sy'n cael dy sylw di? Wel, mae diwrnod San Folan wythnos nesaf. Felly, mae da fi ambell i dip ar sut i baratoi'r gwyfysau, os chi'n mynd allan am ryw bryd o fwyd hyfryd, ac i wisgo dan y fasgs hefyd, achos wrth gwrs maen nhw'n lico rwto'r make-up i gyd bant. Dyna ni'n edrych yn flir. Dwi'n sylwi pan dwi'n tynnu y mwgwd i ffwrdd, os mae yna golir arno, syth mewn i'r peiriant golchi wedyn. Mae e'n frwydr, fi'n gwynebu bob dydd efo'n, felly mae da fi ambell i beth fan hyn. So i ddechrau, fi'n mynd i sôn am paratoi'r wyfusau. So fi'n dechrau gyda scrub fan hyn o Frank Body. Nawr mae hwn yn cynnwys olew coffi sy'n helpu rhoi plwmp bach i'r wefus. Ond i weud y gwir, beth sy'n rhoi'r plwmp yw'r ffaith bod chi'n tylino rhoi bach o fosaj i'r wefus. Felly mae hwn yn greit, mae'n gwynto'n hyfryd, ond fallwch chi ail greu rhywbeth fel hyn yn chep iawn yn y tŷ wrth ddefnyddio siwgr a bach o olew o lewydd. Jyst rhoi ar cotton pad a rwto fe i fewn, a mae e'n deimlad hyfryd ac yn helpu wrth gwrs os chi yn dioddau o wefusau sych yn adeg yma'r flwyddyn. Dwi yn gallu anghofio am y wefus, yn dyn ni mewn ffordd, ni'n meddwl am y croen a gweddill y wyneb, ond ble nesa nawr te? So nesa, ar ôl i chi roi sgrwb bach, mae'n gallu teimlo bach yn sych, achos chi wedi cael gwared ar yr hen croen sydd ar y wefus. So nesa, mae debu hwn o Pixi. Mae Pixi'n hyfryd achos mae'n vegan a mae'n organic hefyd. A mae hwn hefyd yn cynnwys collagen. A mae hwn yn helpu, collagen yw beth sy'n y croen sy'n helpu iddo fe edrych yn ifanc ac yn blwmp. Blwmp yw gair y dydd heddi. A mae hwn yn hyfryd, chi jyst yn rhoi ymlaen, allwch chi ddefnyddio fe fel lip gloss neu fel lip balm, yn gweithio'r ddau ffordd. A mae jyst yn deimlad hyfryd ar y wefus. Fi'n defnyddio hwn, fi'n licio fe'n fawr iawn. Nesa wedyn, os ych chi am sicrhau bod eich lipstick a'ch lip liners yn aros ymlaen, ffordd rwydd iawn o wneud hynny yw i ddefnyddio'ch concealer jyst ar llinell y wefus. So ddim dros y wefus cyfan, ond jyst ar y llinell yna lle fyddwch chi'n rhoi'r lip liner. Achos mae rhywbeth fel hyn sy'n staying power fyddwn ni gwyn Saesneg. Mae'n aros mlaen yn dda iawn. A wedyn rhoi'r powdwr ar ben i setio fe. Beth mae hwn yn neud? Mae'n llifnhau'r wefus. Os mae gyda chi crychau neu bod eich llinell bach yn aniben, falle chi defnyddio hwn i helpu sicrhau bod yn edrych yn lan, edrych yn hyfryd ac yn edrych yn berffaith. A wedyn mae'r powdwr, mae talcan powdwr, felly mae hwnna'n sychu'r lipstick arno i'r wefus, mae'n aros ymlaen yn well. Reit. So nesaf fi'n sôn am lip liners, wrth gwrs dyw rhaid ddim yn unrhyw beth newydd o gwbl, ond fi yn mynd i sôn am lip liners MAC. Maen nhw bach yn ddrytach, ond mae rhaid fi gyfaddau nhw yw'r rhai gorau fi erioed wedi defnyddio. Maen nhw'n para am oes, mae rhaid fi gyfaddau, mae dyfu lot fawr ohonyn nhw. Be sy'n hyfryd, mae yna llwyth o liwiau yn casgliad MAC. Felly os ych chi'n mynd i rhyw brand bach yn chepach fel arfer, mae rhyw 5 neu 6 lliw. Gyda hwn, mae yna sawl liw, so be bynnag yw'ch hoff lipstick, mae yna leina i fynd gyda fe. Mae fe'n aros ymlaen a maen nhw'n gret. Ac mae'n para, fel ti'n dweud, am sbel hir. Mae e hefyd yn helpu i'r lipstick para am well, a chi'n gallu wneud i'r wyfsed o bach yn fwy wrth tynnu llinell bach dros y llinell naturiol. Yn peidiwch â gorneud, achos chi'n gallu edrych bach yn od os ych chi'n gorneud i lawn fan hyn fel clown, so ni'n moyn na. So nesaf, mae dyfu rhywbeth, a dwi erioed wedi gweld hwn ar blaen, fi wedi gweld rhywbeth tebyg ar gyfer eyeshadows, ond ddim ar gyfer y wefus. Enw hwnnw lip coat, a chi'n rhoi eich hoff lipstick ymlaen, fe bynnag yw e, a wedi chi'n rhoi bach hwnna, peintio fe ymlaen ar top. Fi'n gweld e fel rhyw fath o hairspray i'r wefus. Ie, neu fel falle gloss ar gyfer y wynedd. Yn union, yn union. So mae hwn yn honni bod e'n aros am 24 awr. Mae e'n arbennig o dda, fi wedi trio fe, a fe wnes i weld gwahaniaeth. Yn teimlo bach yn od i ddechrau, ond chi'n dod yn gyfarwydd â'r deimlad yna dros amser. Ond mae e'n gweithio'n dda iawn, mae rhaid fi weid. A os ydych chi ddim moyn mynd mas i brynu rhyw super staying lipstick newydd, mae'n gweithio gyda'r un chi'n defnyddio ar hyn o bryd. Neu gyda unrhyw lipstick. Wel, sôn am lipstick, mynd lliw, i ni'n symud atyn nhw fan hyn. So nesa, mae dyfu casgliad fan hyn o frand NYX. Maen nhw'n, mae bloggers yn dwlu arnyn nhw, maen nhw'n gret ar gyfer bobl ifanc. Ond achos bod y marchnata wedi anelu at bobl ifancach, mae menywod mwy aeddfed, y pobl mwy aeddfed, ddim yn sylweddoli bod e hefyd yn gallu gweithio iddyn nhw. Mae rhain yn liquid lipsticks. Nawr, fi wedi sôn am liquid lipsticks sawl gwaith. Maen nhw'n ymlaen bach fel gloss, maen nhw'n hylifog, ond maen nhw'n setio wedyn. Does dim rhaid defnyddio unrhyw, unrhyw setting spray neu unrhyw lip coat ar ben. Maen nhw'n setio fel yna, a maen nhw amryw o liwiau
digon resymol, ewch i siopau i weld nhw. A wedyn yn olaf yn hyn, fi'n gwybod bod yr liquid lipsticks gallu edrych bach yn arw, achos maen nhw mor tew, maen nhw'n gallu edrych yn stark iawn ar y wyneb. Ie, fi'n gwybod sydd eti, achos mae'r gweiad yn dydi, tyd o ran, mae'n drwchus. Mae'n ansawdd, ie. Ydi, a bod ti'n teimlo, o, mae'r ffocws i gyd nawr ar yngwefusau. Union. Felly, os ych chi moyn bach o liw, hef fod quite mor arw gyda'r lliw, mae'r reflon yn creu yr olew yma ar gyfer y wyfusau. A fallwch chi ddefnyddio rhain ar y boch hefyd fel blush, a mae'n jyst yn rhoi glow hyfryd, mae'n edrych yn naturiol iawn, a fydd rhain yn drend enfawr ar gyfer yr haf hefyd. A tymod wrth gwrs mae lliw San Ffolant yw coch, lliw cariad, ond os oes gen ti ffrog goch, mae'n neis gwisgo falle mynd lliw y lliw sydd gen ti heddi fel, fel bod e'n eitha tebyg i frown. Does dim rhaid i chi matcho yn union gyda beth chi'n gwisgo. Falle chi'n mynd am bach o colour clash. Mae weithio os fi'n gwisgo gwyrdd, fi'n licio gwisgo oren ar y wyfusau. Os fi'n gwisgo coch, fi'n gwisgo nude pink ar y wyfusau. Mae jyst yn ffordd neis o cadw'r golwg yn fodern. Wel, digon o syniadau yn fyna. A di San Ffolan hapus i ti? O, a ti? Dwi'n credu bod ti a finne yn barod am gusan. Yn dyn wir.